te whare tamara a. Reo Tahiti a tai. Te vaira te whare tamara a ipire te pihihia le Royal Tahitien na roto i te Reo Tahiti te ari i Tahiti. Te piahihi o roa o ia papeete e toru kilometrea i te pe hitia o te rā. He mataita i te whare tamara i te tairoto e ia mōrea inia i te tahata e te vaira te one moa awahi ere e mea una roa te ye wahi. E mea paro te ye whare tamara i Tahiti maoti i tana mā Tahiti e te mā pōpā. Waha manihia te ye whare tamara e te whara mai te mata iti ono hauru. E wau hauru matahiti te aro e mea nehe te ye whare. E mea mai tairoa te mau tata tuati e reo nave to te ye mau tuati. Hene oe e amo i te mā i roto i te whare tamara a oe rara inia i te tau pe e i rape. E i te oe i te miti na te mau wahi atoa. Te ye te meriti mā a Tahiti e te ia ota i te mau huru mā a tā e. Te ia ota ta harai, te ia ota ta pone, te ia o te tartar, te ia ota i te ia ama, te nem e te ora ta whara oa. Tera te maa pōpā a te pinia māmoe e te umara i piha rahia. I te hopea te mona te cheesecake. E whātupu te ye whare tamara i te happy hour i te mahana maha, i te mahana pe e te mahana mā, mai te ora pe e te āwha, e tai atu i te ora ono e te āwha. E whātupu atoa ona i te heiva e te upa porinetia e te ukulele i te hopea hepetoma e area te taata i te rataime. E mea rahi roa te aua e toru ta e te vaira i roto i te ana vai e te honu e te ia e te puhi. E mea mai tairoa e mea rupe te e aua tiare porinetia. Fatura hohoaha kotoba www.kotoba.ch. Copyright Christine Finker.